Nú stattir erum við í rangarþingi og ljós okkar mun skína skert á þessu landsmóti. Hér eru mættir menn sem flestir vilja sjá og minni poka menn sem munu alltaf horfa á. Þeir sitja í brekkunni og vita næstum allt og hvetja sína klára áfram þó að það sé kallt. Gleymum ekki að ræðum viskubrunana sem allir eru sestir hér í mannvitsbrekkuna. En Hjörtur Bergstad er ekki þar því hann er stattur á næsta bar. Fjölni Þorgeirs er með honum, með ungri konu og þremur sonum. Þetta er hestalistin, þetta er hestalistin, þetta er hestalistin, þetta er hestalistin. Og Lukkulági, hann er þarna ásamt nokkrum sinna barna. Agnar Þróri er býsna heitur en Logi Lagstall bara feitur. Hinni Braga, hann er hættur því klárin hans er sundur tættur. Og Teitur Árna, ríð og feti, er hann samt á Íslands meti. Þetta er hestalistin, þetta er hestalistin, þetta er hestalistin, þetta er hestalistin. Og Helgi Björnsson fyllir kofan því hann ætlar úr á ofan. Óli Lamble og Steini Pizza fara öruglega flissa því Diddi Bárðar er í hófi og einhver knapi í svitakófi því hann fjall á píp prófi. Takk fyrir þetta og það má engin brjálast yfir þessu. Nei, þetta var bara svona nett grín. Létt grín svona í morgunsárið.